Facebook FM, riparisana wakati ikao suhenda na humnikani zila émission mbali na mbali zahe le daho lahatru, émission ikao zo ukantsi harumwa mva mwindji kabisa kabisa, sha holiho ngaridjihundrao harumwa le suala lalikana na ye siasa, haukaya ye ndrumari hisa ivuzilwa harumwa ye masiwa ya Komori. Yo wadjibu rende na ulahiki wala wandru wa kisiasa, yo wadjibu rende na ulahiki wala wandru ikao ngwafanyao siasa, rowandjiao, rowandzo wandjie, na wandru ikao ngwao ze azma za undjia. Ili ridjuwe ze fikra zaho Wakomori, ye namna ikao ngwafikirio, ne namna wadjoka unika Wakomori uaminifu usoni mwa masuala hama ndayanu. Yo nde mana ikao rilahiki usiku wa leo, bwana Abdoulatif Ahmed Ali, ridjokaya woyi nde directeur de campagne wa bwana candidat harumwa urais wahe ye Komori yahatru inu ya maudu, bwana Elarif Lavan, ikao Wakomori womdjua he le dzina la Jack Lavan. Djeri hadisi mbapvi, ngaridjo renga dakika 45 kiasi, ili rihadisi mbapvi usoni mwa ze faliki ikao ngwao nizo. Kabla ya undjia harumwa mpango wahatru, bwana directeur de campagne, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hama nde namna ikao rionesa le suala linu, haukaya ye ndrumari ivuzilwa. Naam. Ngamdjipanga wodje harumwa ye ndrumari inu? Marhaba. Handani karadhi unipveze e ruhusa ya pvoshelea ze marhaba, hapvo yakaya le daho la Facebook FM warikubali ya usiku wa leo, ridje rifanye mahadisi sinu Wakomori kamili. Tsikandza ndange fursa inu tsena nesheleze wadjau, hapvo yakaya Facebook FM, ngaridjo hamba inu suite ya La Baraka FM, na mekaya inu mara ya pvili, mwanipve bahati, tsena harumwa mva wa kisiasa, ya hudja ndjitekeleze pvanu usoni mwa Komori, haukaya mwaha 2015, wakati ikao raisi Sambi hakaha hondra na ikhtilafu ya ukaya hazilwa yatsende candidat harumwa ze primaire, apvo yo nde tarehi, directeur hakaha hanikubalia mahadisi rafanya pvanu uhusu isha tsonga Mohamed Abdallah Sambi yazilwa yakekende harumwa ze élections za 2016. Epvenge yo ndo siku ika mara ya mwando, nahundre bahati ne shabaha sha hudja pvanu tekeleze fikira zahangu, siku ika ihusu nukta ya sharia yakaya, yakaukana majadiliano mendji, yahonesa ukaya istahiki, kedjastahiki, Ahmed Abdallah Sambi yende harumwa ze élections. Epvenge leo, inu mara ya pvili, Facebook FM wakanipve bahati inu ya hudja nidje nidjitamke harumwa mva wa siasa tsena, ama usiku wa leo zinihusu kabisa kabisa, hauka makati yao ndjaka mndru wa Sambi hata, sha tsikaranya ya una ndrongo zadjiri pvo ntsi dju, na kaudja ntowe fikira hangu, oharumwa sharia shakandza shizie. Donc, apvo mndru wa sharia. Ahmed Abdallah Sambi. Aswili. Mi tsi mndru wa sharia, sha usiku iyo, tsika tsisome sharia ndro ndro. D'accord. Tsizamba harumwa mpango, e majadiliano yafanyiha, ondro wanishia, heni mndru ha conclusion yaona, harumwa ze ngona zamba. Epvenge apvo kwezi, usiku wa leo, tsidja pvanu ha sura ya mndru wa siasa, sha mndru wa siasa pvoko, ngondo yaonese mbapvi ze fikira, au yadailie ze fikira zahe futur candidat wa ze élections présidentielles za 2024, bwana Elarif Lavan. Epvenge, naam. Ok, yapvo ritsindjie ha windji ya harumwa ye débat yo ba nde masuala ikao ngaridjo kwandza riya poser sha hunu, kabla ridjandjia harumwa ye candidature. Ngapvo Wakomori, e namna ye ze campagne zilio, wala kwatsuhenda, wanu ngwendao. Pourquoi mwa choisir uka ngamwendao? Marhaba. Marhaba mendji pvanu sa suala ilo, kale suala muhimu halisi, suala pvoko lishuhulisha wendji, latiza wandru muda watsuka mshashi, harumwa ulifikiria. Upande wahatru ngizo nyangu, si wandru pvoko rangu ha owindjini hatru, harumwa entsi ya Farantsa, irende ha shwabaha sha mwando rashihundra, ridje ritekeleze fikira zahatru, ritekeleze Wakomori harumwa ze élections zinu. E débat pvasa idja, erende eritsende. Wandru wendao au watsohenda, haswatan owatsohenda, wo wandru waka harumwa parti, au wandru walo harumwa parti, walo na passé ya ndrongo zahao ne sirikali, si ritsoniyo. Donc, karidjandjia udjusa masuala mendji harumwa ze ndrongo izo, hapvo yaka si wandru wa nyumeni rindjiao, renge paza uso harumwa isiasa, riono kaya ndo wakati wahadja, woraka hulindia, rihabililiwa élections zidjao, riono ka ngiyo maslaha, pvatsina uka ridjipaswe hitswa, hama ndo wandru djina waka pvanu, wakana ze ndrongo zahao reka, baina hao opposition, Reka baina hawo opposition ne sirikali. E maesha yontsi pia sisi karidja yaenshi. Ndo, hundru kashinu shwa basho karidjuwe rambiwa Komori ze fikira zahatru, ramba ka hundru wakati wa uka ridunge ze fikira zahatru. Ah, ok. Yapvo rielewa ye objectif ya hanyu sha. Mimi tsikwandza niseme na suala mtiti harumwa le suala ilo. Ehe, pvanu ye candidature ya hanyu inu, kabla mwedja pvehe candidature ya hanyu wadjau, mdjihantsi ya ukaya pvanu ye maesha ngayo madziro, ngamdjo mwa yabadili. Au kikawaida, baikwa Marekani, baikwa tsidjinda hupvi, ye maesha ngayo normali, she aswili, candidature ziparwa, ngarendao rende ravotewa, rende semba pvi yentsi, ze fikira zahatru, sha, ngapvo wa poser candidature, hasibabu ya ukaya ye maesha ngayo madziro, wandzo ndo wabadili, djau, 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 djau. Objectif hindri? Naam. Yapvo harumwa haina ndrongoo lazima pvake fikira. Epvenge hotrendeza zifikira, kapvadjaka ndrongoo zotrendeza ikatsi ndizo. Sha bo Mngu ahipvendze, kapvatsi mndru tsudjua e daraja ya maesha yahe ntsi yahatru namna iliyo. Ngasina maha mindji pvanu, tsi nde zinu basi. Entsi yahatru harumwa omva wa ankiba, entsi yahatru harumwa omva wa unono, entsi yahatru harumwa omva wa swiha, entsi yahatru harumwa omva wa dima, ze ndrongoo zontsi pia ngaziredjeo dingoni. Ze alama zahazo ngarizionao mahalani pia. Reka nde ze natija zaho mtsomo, zambwa 14% ya réussite. Reka nde harumwa ze ndza zilio, wandru watsohundra mendru wahala, ze bei yahe shahula shaheya. Reka nde namna heze lapitali, pvoko apvaha beshwa utsovundzia omono. Nge lazimu upashiwe ndo watru wa gobo. Izo tsi ndrongoo radjo kantsi apvaha ridje risomeswa Komori kwangu harumwa tabu. Isho nde sha ritsongeza, rahadja, ratanga ze fikira zahatru, rahamba ukaya ngasina shawiri lahe Komori, nge lazimu, ngwe dingosi. Hauka pvanu karina udjo mlomo wa Komori, hauka epvanu ze fikira ndrwadjina wazihundra, zilo zo kazifanyishihe sodjo kaza ndrabo ndazi. Epvenge, enamna walio inu ndapvo yakaya, kwatsina wandru, ikatsi ndo walo pvanu. Sisi apvasa ridja ritsange ze fikira zahatru, wa Komori warione, waone ondro wa nyumeni, owindji ni hatru, ama mwandro owindji ni hatru, sitsi wandru ikao rika harumwa siasa, ndo windjini. Mimi tsika harumwa siasa. Sha mathalani, raisi udjoka udja tekelezo yatsahe owaminifu wa usoni mwa Komori, wo tsi mndru wa siasa. Wo ngudjulo mahalani yaka kadjaka mahalani wa siasa. Wananyasi walio wapvo ntsi pia pvao, wo tsi wandru wa siasa. Sha wandru wa fikira. O wandru wahundra e shawiri shahe ntsi. Yo nde mana rakubaliana, ridje pvadzima, ridje ritsange ze fikira zahatru usoni mwa Komori, ili ritowe tabu mahalani iliyo, rihundre namna ya ubasa wa ntsi, ho pvahanu iliyo, hau yakanga pvahanu pvadziro, haku, haku. Ah, ok. Ehe, pvo mwasa mwadje ze fikira, inu parti, mouvement, groupe, hau hindri? Ompango wahatru rakantsi, sitsi wandru wa parti politique. Ridjoka rizamba, mdjoka mziono, ama si wandru wa Komori, wana wa Komori, rangu harumwa entsi ya Farantsa, rahadja ritekeleze fikira zahatru. Harumwa yapvo, haina mndru mdzima ngena mahalani yakaya, ngapvo waka harumwa mazama ya midji, ngapvo waka harumwa mouvement za he société civile, ngapvo wandru watsoka bahi, watsoka na, wabakishane ze hazi zao, wandru wao pia ritsanganyiha pvadzima, ridje rifanye ngayo ya mwando inu, ya kisiasa harumwa entsi. Epvenge haudjibu le suala, sitsi wandru wa shama la siasa. Sha si wandru rakubaliana fikira za hudja rikombowe entsi pvahanu iliyo, riheze daraja za juu. Ok. Ridjo handza ridjuwe programme yahanyu ka mwaswili, naam, ka ndeheliyo, haina mndru yandzo avotewa, ni mndru yandzo yo kana programme. E programme yahanyu ngiyoje? Marahaba. Marahaba, mwanama Mwalimu, haka wundru mnofu wa mahadisi ya kawaida. Harumwa mahadisi djanu, ikao wandru wadjipanga, wamba ukaya ngwaona fikira zolishiwa Komori, ngibidi wa Komori wazishiye. Epvenge apvo sisi barnamaji yahatru rangu rahani djaeleza, tsina uyeleza pia haukaya ngaridjo renga wakati mwindji. Oui. Sha pvo barnamaji yo ibala projet zitso ntsashi. Ngamdjo andisa niweleze, e namna hindrini, ndo namna rakaufikiria, e programme yahatru politique. E ipvuhanda. Baanda raona ze tabu zilio ntsi dju, raziona, razianshi. Ako ndjini hatru tsamba tsila Ulaya, sha pvo mimi tsende Ulaya, omwaha 2017. Apvo ngamina maha 6 basi, harumwa entsi ya Ulaya. Donc yapvo o ukweli wahe tabu ya Komori, tsina hamba ngamzidjuo, tsiyanshi. Tsiyanshi ngamwirambuo. Epvenge baanda raona ze tabu zila zontsi pia, ritsodjusa masuala mangu. Haina pvahanu rakahundra djawabu, karidjadjiheza ho winguni, erifanya. Ngapvo nyora. Tsi djao, naritsorenga ze nyora ha mfano apvasa. Ngapvo nyora. Ehe, nge pvanu Mkomori unwa madjidji. Tsidjwandza undjibu le suala ilo, kamwe hadisi pvanu mi nawe. Mkomori ye unwa madji dje? Mkomori ye unwa madji ya la pompe, Mkomori ye unwa madji ya isimani, Mkomori ye unwa madji yafanyiliwa nini, salsabili, tsi nda hubiwa. Naam. Basi le funvu, bese eka rifunye matso, nda mi nawe pvanu, ngaridjo kubaliana mi nawe ukaya, funvu bese 75, e Mkomori ye unwa madji ya isimani. Oui. Ndrabo hau kweli? Ndeheli ya. Hauka madji ya la pompe yabakishe kapitali. Ilo suala la ufikiri, sha pvanu harumwa fikira za ntsi, wandru wangalau jimla wa hize ndrongoo. Epvenge mathalan, amwandzo rike umakinifu tsena mtsaho, wananyasi warishiliyao, warangaliao wadjau, wake ha umakinifu, ze ndrongoo ndjoka uzamba pvanu. Ama bondo, inu nde namna e fikira ya puha ya ufanya barnamaji hatru. Ridjuzisa masuala mangu. Ela mwando nda linu, ika ngarandzo ritowe nyora, nge bidi ridjuwe namna Mkomori yako unwa madji. Mkomori unwa madji ya zisimani. Eka ridjuwe namna iyo, eka ridjuse namna iyo, apvo risa riparisa namna nyangu ya utowa ze nyora za Mkomori. Tsamba nyangu, tsamba nde ifa iyo. Ndjamba nde idjisao. Naam. Yaani, eka ridja pvahanu, rihundru wanadamu, ngwaona mwaye waidjuwao, ngwaona teknolojia wa maîtriseo, yo ndo unda zisima. Ngwaona madji yatsi ngwaulaha mbinguni yasi zisimani wadjuwa wanu. Yapvo kapvatsi ndzia ya karibu, ndjamba nde ndjema, ndjamba nde nkuu, sha nde ndzia ya ukweli, ya wandru pvoko kwatsuandza wambiwa Komori ndrabo, e ndzia ndzema ufanyishiha Wakomori walawe harumwa ze nyora zila, za haraka, ndo ukaya wa madhwamana wala waunde zisima harumwa mabavu. Epvanu ngamwambo, ngamwelezo e namna raka upange barnamaji hatru. Donc, hama nde namna wahamba, raha udjandjia, hama nde namna wahamba, ye, e kapitali, naam, hau rambe midji, e kapitali. Naam. Ndo ka ye wo unwa madji ya la pompe. Naam. Après projet hanyu mwando mwaifanya harumwa e midji ndze, ori ya ukaya iho nde hulo ezi sima zindji. Izo nambao pvanu za mwando, ngamwandzo nisheleze uka, ngamwelezo e namna raka udja ne fikira heli shawiri lahe ntsi. Yo nukta muhimu ya ndzo relewane mi na wandru warangaliao. Yandisa yapvo. Donc, apvo udjibu le suala lahe madji. E yapvo ngaridjo urantsi ze la pompe. E yapvo ngaridjo urantsi ze karina uzirantsi. Sha ho traiter le suala lahe madji, eka karitsuandza ridjeribie zizo wa Komori. Emba ndrongoo rilo suru karenda harumwa yezi ngaridjo hifanya, ngaridjo waha zisima, e midji ndze. Ye wewe ngo amini ukaya pvanu problème ya heze nyora zinu, nde zisima? Mngu ahipvendze. Randzi? Bo Mngu ahipvendze. Mngu ahipvendze. Eka hwangaliwa na fikiri nyasi heni daho, waha isima, o midjini hatru. Ngamdjo, kaka tsutosha. Naam. Madji katsutosha, hauka ngono, ngapvadjo ntsaha nkavu, wandru warenge mwezi, mezi mili, waka harumwa nyora. Ouais, ouais. Yapvo, ngapvo wananyasi wadjo udja rambia ukaya, ndo ngapvo ndrongoo mbili wadjo urambia. Djo urambia ukaya, yapvo, Ngazidja yanu, e Komori inu, wa e masiwa yanu, ngamtsodjo shinda muyahe zisima, montsi. Eka mziyo hazitsodjo tosha, mbili. Waridi wambe ukaya pvanu ngasi ulemengu wa raru, fikira zahanyu ngizo nyomvu, rikamba ngamdjo mritine tiyo, mritine shato, mrifanye forage, msise mweze. Ze ndrongoo izo, ngizo harumwa e barnamaji yahatru. Sha pvanu zirambao pvanu apvasa inu, nde ze ndrongoo zo karifanye, ha haraka, wandru waparise madji wani wala harumwa ze nyora. Epvenge karenge maha miraru mine, ngaridjo hundra ze nafasi. He mitwalaa idjo fanyisha pvwantsi dju, ya uka apvasa, ngasina mapesa, apvasa, ngaridjo fanya forage mahala fulani, ritowe madji. Ngasina namna yo hadisi sina wandru wa pvondze, rifanye namna fulani. Sha zinu nambao pvanu, nde ila projet wastaarabu, ngwamba ka projet à court terme. Inde projet à court terme. Hauka pvanu ngasina imorage pvwantsi dju, karina udja ka wandru wendza nyora, Mkomori hamba ukaya, madji mayi, uzima nyora. Epvenge wananyasi wadjo rambia ukaya zisima, ha mfano, ezisima namnadje, nipve wakati. Ngasina midji miraru, amdjo kamfu, amdjo kamfu. Ngasina midji miraru, ilo pvadzima, ngaridjo nombre d'habitants, ilo harumwa midji yo miraru, riheya udjo mumdji ya mathalani, riwaha isima, shilo ne capacité, ya uka midji miraru ila, wahundre madji. Yapvo ngapvadjo ke tabu yo kaya, sha pvo mdzadze, hau mdjomba, hau mwana, udjo rwale bidon nde yatri ho hule, sha pvatsu ngarimwambieni ukaya, izo rifanya. Ho hule, sha ngudjo nwa madji kana ufanya nyora. Rahana udja rimwambieni ukaya. Ngudjo kane shuwa yeye, ya uka ngutsaha watsi tabihe, au yende yarenge madji. Bien sûr. Sha izo ngaridjo, pvanu, défi rilo nayo ndo ukaya, rihundre ndazi apvasa. Donc, apvo ndazi apvasa, yoka ya urgence. Iyo tsi nde ndazi kawaida he ntsi pia, izo nde zo fanya apvasa. Eka risa rihundre zisima izo, eka rikana nyora za mwezi. Apvo ngaridjo kana nyora za ntsu 20. Halafu rudo ula mlwa kakitsutosha. Pvatsu rimwambia uka ukana msubiri, ba pvanu, rifanye mbapvi inu. Tsi ba hizo zisima zitsuka ukaya pvo, reka mndru nge sirikali, reka katsi sirikali, ngudjo ono imadji ya zisima hizo. Au upande wa heshahula? Upande wa heshahula, de namna yo uyo, amweshelezo tsena wananyasi warangaliao. Kwanza ngo ani mkomori wakati uka mhashifu mbapvi. Yena pupa la wandza welewe za nvu, wenge ngodjo nikalisha radhi na ngo wakati. De namna yo uyo. Epvanu mkomori, hola wazindza yo ufanya. Ewe da hondze. Mkomori kamili, nje, wandru walo Moroni ngwendo Volovolo nishilwe Shambwani. D'accord? Sha tsi ndo Komori pia. Kedjamba uka karitsu twaliya wandru harumwa ze kapitali, karidja zamba. Sha ha hwandisa, ndo uka nge lazima wandru walime. Kapvatsi pvanu pvo pvira, mkomori nge lazima yalime. Omuhogo nawona Volovolo 2019, nakana hadja, namba ula Tanzani, muhogo wa huma, omuhogo ula ridjodjo rulime Komori. Tsikatsi pvanu mi nawe ngamono kura tsa ilo, pvatsotwa marindi sha kahudjalimwa. Ilo ndele kura, lo na metra ntsanu na hundra honi. Halafu pvatsu shemeza uka ngapvo ndzaya. Donc, sisi sirikali, ngasina barnamaji yahe hantsi, ya ukaya, nge lazima hini mndru na arudhwi, rifanye namna rikubaliane sina ye, sina bwe kaharaya. Ngaridjo voti sharia upande uwo, ngapvadjo kala manda. Hukuma. Hukuma ya ukaya, ngawe na plasi kudjalima. Karina mu amrisha mbenu ya lazima yalime. Karina huirenga rimbohe, karina humboha. Sha nge lazima ulime pvahanu yapvo, pvatsike davu, na wako pvali ngwafuhandza. Eka hamba ngamirewe mathalani, ngaridjo pva mndru adje yalime, yamnike mba hindru. Yaani ngudjo adjirisa pvala pvahanu, ola mndru udjo dja yalime, yamnike mba hindru. Zinu nambao pvanu kwezi wa Komori, ngizo muhimu, tsamba ukaya zinde zindrongo za mwando. Kapvanu ngapvo wandru watsingodja wadori bela tabiri. Kuna udja harumwa ntsi, uke kurumia ilmu ilo pvala, no utamaduni ulo pvala, neze ndrongo zo, ilende dju tsambabisha maudu, ribause ntsi hatru ihe dju. Ngaridjo henda dju, heze ndrongo ntiti za hatru rizi maîtriser, rizidjuwao. Izo tsi nde zila liswalihi yaka udo fanya, exige wandru heli, wandru wado amba pvala. Ramba ndro, pvanu ntsi exigence ya upeu, karidja vumbwa igongo. Mweka ngapvo hukuma pvo. Ngamdjo, e hukuma yo la manda. Non, yo la manda. Bekwa la manda, bekwa nde ika ngapvo hukuma pvo toujours pvo. Pvanu la manda. Nukudjwela uka ngapvo upeu yapvo. La manda yo wa Komori wa izoweya. Leo taximani, kahende hata ndiye sharia, yo la manda halipvi. Donc yo tsi problème usoni mwa Komori. Halafu tsena mshelezi izo, ze plasi zinu karidja mba ngarizirengao. Sha epvanu ki Komori karitsuelewa na uka ho mndru kana plasi yake kelimi, pvala ngutrondza ya ho mdjini, ngutrondza pvo ntsi dju. Afikiri zinu ngazo ngaridjo kubaliana. Epvenge ke sirikali djambia mndru kalima, nswamini ka upeu. Karidja mbohe mndru e plasi, sha rimu amrisha kalima. Eka kadjalima, yo sawa, na watsulipve patente ya hele gari. Na pvanu ngone plasi, na pvo ngone plasi, raha karidja mba ukaya ngaridjo kautia taxe za hizi plasi zo karidja zivumbua. Sha ri amrisha mndru yalipve ili yatowe ndzaya. Yapvo ngodjo nruhusu, ba pvo rivumbua ishahula. Sha pvo harumwa le dima ngapvo ndrongo zindji. Ha mfano, ngapvo le dima lihusuo e ankiba pvo ntsi dju, économie yahe ntsi. Ngasina barnamaji harumwa e lavani. Kamono, harumwa le picha lahatru, ngapvo le hadisi yahe lavani. Pvala tsifikiri ka pvala baada yo hambwa Jack Lavani, mtsoka ze lavani, ndjadjo pvala. Asha, pvala si karidjadjo, idjo ka hambwa ni hadisi. Nswamini ukaya, wanazidjana Hamada sirike tsirifikiri, rirenge picha la lavani, bahari ngapvo paro lavani. Izo kweli, izo kweli, e candidat wahatru, mze wahahe, hambwa mze Lavani. Izo tsi ndrabo. Izo tsi ndrabo. Sha yo tsi nde sha tsonga raka ukaza le picha la pvala, ngapvo fasiri ya mbasa uso entsi, emana raka urenga le picha lindini, kapvatsi mndru utsudjuwa ukaya le tumo la mkomori nde lavani. Nde lavani. Tsi wambia pvanu monsieur Gashi ukaya, e programme yahatru politique, yo tsi programme ya tabiri. Kadja pvanu djeri pvia ziwa Komori, ndo ka pvanu ngaridjo mbiha no mwezini, ngaridjo sisa. E lavani ngedjo kadje, ngedjo ulimwa, au ngedjo kali? Marahaba, marahaba. E lavani rangu ngaridjo fanya. Eze ngaridjo fanya ha mwando, ngaridjo fanya création yahe Société Nationale de la Production de la Vanille. Raha kedjafanyishiha. E shikomori ngaritwaifishao le shirika laho mwalo no mhumiso no mhuzo e lavani. Yaani, apvasa, lika harumwa e secteur privé, e sirikali kaidja ngedjo wambia e secteur privé walona ze activités za harumwa e lavani ukaya, namdje rikentsi rihadisi ba ngasina fikira tsaini. Tsena pvo ngedjo pvira mahadisi. Yapvo le suala wadjo nuzisa, ndo ukaya, nge yapvo mfikiria wala wandru pvoko, ngwaona harumwa e activité yo ngwafanyao. E lavani yo ngapvo wandru walo yapvo, wandru mbe ndo waliwa. Apvo eka ndja mrenge, mzia ukaya, e maraya kwatsufanya za mwe hazi, e wandru mwafikiriadje. Wandru wao karitsumana nao. Sha ze tabu ithi rahundra, rihundru ukaya na wandru pia ngwazionao, e production ya lavani, Isi hako pvantsi dju. Na iyo ndo utajiri muhuu wa Mkomori, hata maudu pvadjoka udjagashi, sha ngaridjo kubaliana pvanu mi na wewe ukaya harimwa utajiri wa Mkomori, le tumo lahahe libakisha harimwa la vanille. Ebe nge yapvo, ngaridjo fanya, ngaridjo créer Société Nationale de la Production de la Vanille. E rifanye, ripare wala wandru ikao ngwao harimwa activité. Rihadisi si nao, quitte rirenge ze pièces comptables zahao, rangalie si nao, riwauzise, au rione, kaya mimi harimwa mwaha, ke la vanille dja mi hundra riali fulani. Mi hundra zidjana, zi 200, 5 millions. Tsa inu, ze preuves tsa zinu. Pvatsu rimwambie ukaya, kapvatsi tabu, ngarirenge mapesa yaka hundra mwaha yanu, ri divisé par 12, wo mwaha, ridjo ulipva hayina mwezi, e mapesa yanu. Sha pvasa ngodjo ka radhi, ndzo uke we nasi rifanye hazi. E sababu hindri, ndo ukaya sisi ngasi ngurao ukaya ngaridjo ushinda, rende haraka, harimwa ze hazi za ubasauwa e secteur yahe la vanille, si sirikali, raha no wanadamu walo pvala, wahundra na tabu zindji, waduzuha, watso ushindo zifanya. Sha pvo amtimiza dakika ndzima. Sha pvo yo ketsuka dahari, ho nationaliser, ketsuka dahari. Ngarirengao, riremete sur les rails, wakati ridjo ona ke production apvasa iheya. Riendjeza, harimwa maha mine, mitsanu, sita, ha mfano. Risa riono ukaya pvaha wandru wa maîtriser. Zila taratibu raonesa wandru ngwazidjuwao. Ngaridjo hadisa sous-traiter hambapvi hambapvi, renguwa mathalani, omhumiso, ompiho, ridje ruhambie ukaya bo ga apvasa, le shirika tsa lalikiri, ngarandzao, urudi djo renge apvasa ufanye création ya entreprise yaho, usous-traiter we nasi, si sirikali, ngarilawe dhwamana ya udo hwaniha ila vanille. Ufanye le shirika laho udjo renge la vanille, udo yaniha. Redjei dingoni hata, ngaridjo baki pvanu pvadzima. D'accord, harumwa ye programme kuna ushinda utsoyamba pvanu pia, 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 pia. Sha, ridjo handza, ha mondzima. Ye programme phare yahanyu hindri. Le programme phare, parce que ndeheli yo pvanu, ezidjiri Komori, hawe maesha Komori, wandru pia hayina mndru, wandzo nde président, apvo ngena hamu yaheze ndrongoo izo zontsi pia. Mais, ngapvo tsa ile ka wandru ibali ya beramu. Eka tsi votewa, omwenje ngodjo ka stable. Eka tsi votewa, emba, shahula ngashidjo ka rahisi. Eka, enyinyi étiquette mwaibaliya, surtout, hindri idjo ka u attirer wa Komori, wamnike no uaminifu surtout. Naam. Amfikiri suala ilo, karitsina ndrongoo ndzima raibaliya. Tsi uka karitsina, kaitsi ndzima. Kaitsi ndzima. Kaitsi ndzima. Hauka umuhimu wa Komori kautsi mdzima. Apvasa ngaridjuwa sontsi pia uka ngapvo secteur pvoko, harimwa yentsi ziparalizeha, isababisha kapvatsi mndru udjo udisa. Apvo mdjo trendeza usomo. Omsomo wa Komori, una daraja pvoko, nge shangazao, tsi kadimia tsi vumbua pvanu, zinatija ziparihao, ngaridjo vumbua unono, wadjao ngaridjo vumbua énergie. Énergie. Ngaridjo pvanu. Okara harumwa ze ndrongoo izo ndraru, yo ndo mdzadze wa hayina. Yapvo udjo ka mbaba yapvo, nde mahakama. Sha isho pvande hu pvoko ngandzo fikira zindji tsena. Hauka pvanu harumwa barnamaji, ngaridjo hamba ndrabo ikara mba ukaya, rifikiriya ze ndrongoo zontsi pia rihundru shawiri. Harumwa barnamaji yahatru, ngapvo ndrongoo pvoko ngaraminiyo, wala wandru pvoko ngwao harumwa ze administration ya Komori, ngwao harumwa ze direction, harumwa ze ministère. Wandru wao ngedjo dja daraja, ikari bala zifikira zahatru, ngaridjo urudi rakentsi si nao. Wandru hazi wao, wa maîtriser administration ya Komori. Rifanye ze proposition, riwaishiliye. Wakati ula warambiye, eka ngapvo pvahanu rafanya, hauka pvanu karitsi harumwa administration apvasa, washinde warongoze, rike pvadzima, ili ritowe ze natija, za usababisha pvahe ntsi yahatru idje ibasauhe. Ino nge tsinu kaze ndrongoo ndraru pvoko, ngazidjo ushimiya harumwa ye programme. Tsielewa harumwa ye programme ngarohao sha hunu, mndru nguono ukaya ye candidature ya Jack Lavan, kaitsina mababa ko wa ki politique. Pvanu karamba ngapvo politique, apvo bien sûr, ngapvo mababa ko wa ki politique, harumwa ntsi. Sha mndru nguono hama kapvatsi mababa ko, tsa wala, washangazao ye kisiasa, harumwa ye candidature ya sha mndru nguono wa manga. Surtout, ngo wendji, heni mndru, ambilwa ambe sena rentre ho mdjini, ende ya sensibiliser, harumwa le bavu, harumwa Komori, harumwa ende, sha kapvatsi mababa ko, ngam amini uka ngamdjo percer harumwa ye élection inu. Naam, marahaba. Kutsundusu, kutsundusu, mwalimu. Sha pvanu le dzina la baba ko mimi ngamtsonelewe fasiri hata ntsushinda. Baba ko. Sha ngamdjo djiforcer, ngamdjo djiforcer. Non, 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 non. Baba ko ngu, amini ka ngwelewe fasiri ya baba ko, haukaya, artsu amba nde hazi hatru ya ki journaliste, sontsi pia sitsi sawa. Naam. Ngapvo Majournaliste mahuu, naam, nga majournaliste ha hazi ndjema, hao. Ok, hazi ndjema, bien sûr. D'accord. Djapvo ka harumwa ma notable, ngapvo mfukara handa, ngapvo mna ikofia, ngapvo, naam, izo zontsi pia ze daraja. Naam. Après, ntsuona mfukara handa, naam, harumwa wandru ka ngwashangiriao, naam, Jack Lavan. Naam. Basi yapvo ika ngaridjo définir babako hazi ndjema, yapvo si wandru wontsi pia rilo yapvo ngasi mababako. Mashallah. Ibakisha ukaya apvaha Komori rakwatsuridjua. Si wandru rilo yapvo pia si mababako hauka randisa hazi, karidjatimizi mwaha, ngasina hazi razifanya harumwa entsi ya Ulaya, ze dalili ngizo yapvo ngamzionao, e kisiasa. Hindri. Ya pvondze. Ah, pvanu apvaha kaitsi wakati wa ukashe, ye hindri. Ewa, marahaba. Izo rafanya, rafanya mbapvi ndjiliyo. Ntsi ya Farantsa. Ngapvo rafanya Marseille. Ngapvo rafanya Paris. Iyo, ela mwiso rifanya Paris, le 29 octobre. Ze image ngizo yapvo. Apvo mwandzo nibaki harumwa hazi ndjema, ukaya, tsina hamba hazi katsi ndizo rafanya. Ze hazi rafanya hindri, rikautsaha wananyasi, riweleze fikira zahatru rilo nizo, warikubalia, wadja harumwa mabundjiliyo, eka ubabako nde eka mndru hashindi heleza mndru fikira heshiya. Haparticiper harumwa mabundjiliyo, apvo ndizo rafanya. Hauka ngena wandru. Hauka ngena wandru, wandru ngasinao, hauka mwaono, ridja apvasa tsena, nyumeni pvanu, randise hazi. Haina pvahanu rahenda, ngamdjo ziona hosoniho, ngarihundrao wandru warishilia ze fikira zahatru, waridi warambia ukaya, ngaridjoka pvadzima harumwa zengayo, randzo rizipvuwe, za udja ribasa we Komori. Sho tsi le shikomori, pvalahikwa mdjeni ho mdjini, ama pvadja mdjeni ntsudjini, heli la ntsudjini, wahime wontsi pia, haulahike mdjeni, sho tsi le shikomori. Non, eka shikomori, yapvo yo nda ule ubabako uwo. Hauka ubabako wavungwa pvanu, yotsu ndja harumwa ze mbawu zontsi pia. Ndo babako ndeka hapara wandru weshiya, wadja, wamwishilia. Hakika. Babako wa kisiasa, ndeka apvo yarenga miadi haifanya. En tout cas, yo nde sens yahangu, surtout ndiyo. Donc, epvenge zeno ngo izo ndizo nambia ukaya, hena mbapvi ntiti rafanya, ikubaliwa ikiri, ngarionao alama zo ka ngikubaliwao. Apvasa hao yakari ziwandru rahadja. O wakati ngodjo hudja, izo namba pvanu kasi mababako, udje uzione. Sha si mababako, harumwa izo rafanya, karina udjo uka mababako hama nda wala, wafanya maha 10, maha 20, maha 30 hama ubabako. Relewana? Sha si mababako wa mwaha, ribakisha na maha 30 mbese, wandru waenshi ubabako ula. Epvenge mbapvi iyo, amfikiri, wandru rilo yapvo sontsi pia, haki ya Mungu. Si mababako ya siasa, he daraja yahatru. Wakomori ngwaonesa ukaya candidature ya Jack Lavan, mongoni mwa zi candidature ikao ngazi critiqué wao hakuu. Naam. Mndru wenda baki Farantsa hata leo yadja dju hambe ngwandzo avotewa. Makalima yo ngoya djibudje? Naam, yo haki, yo haki. Ka mwanadamu hashangaya, kwa pvanu, huka Ulaya ndizo, nga wandru wafikiri ukaya mndru eka Ulaya pvala mndru tsuka hula mndru tsudwazi zilo hunu. Sha pvo marahaba mendji hauka hunipva furswa ya uvumbua ye candidat Elarif Lavan. Harumwa watso humdjua. Kabisa nga mashababi watso humdjua. Mimi humdjua rangu. Humdjua tsimdjua omwaha 2004. Tsina pvo hunifanyia ndo konseli suala ilo. E tsimdjua ndahu. Tsimdjua imakati raka wanilia she isiwa sha Maore. She isiwa sha Maore, sha Komori. Ndo wakati namdjua, iyo nda harumwa yezi ya raisi ulio apvaha, Colonel Azali. E rika ufanya hazi ndri, rika udalia makati yayo, ka ngamwishiliao ndo, Azali hadja, hafanya mikataba ne Mfarantsa, ya ukaya, ndizo yaka udja timizi, apvasa inu, ya ukaya, rielewa ukaya pvanu entsi yahatru ngerifotso hao. Shipvandre sha ardhwi shahatru, sha entsi yahatru, rielewa ukaya, ngashifotso hao. Wenge oyi candidat wahatru, Elarif Lavan, hakana mouvement, okwa mfikiri, wandru wedjo haku, yambao mawatwaniya. Eka ngwesheleo. Ngwesheleo. Basi sisi mawatwaniya, mi tsika mwengoni mwa wandru wakao harumwa le shama lila. Karidjakana ndrongoo zindji, ilo tsi shama la kisiasa. Irika harumwa société civile. Ye hazi raifanya pvala. Ndo ukaya, emfaida raihundra, ni yambao leo, leo le combien, leo 13. Basi pvala djana, ika férié tsi djao. Ika leo 13. Basi pvala journée Maore ila, ndasi mawatwaniya. Idriss Mohamed, mwado hamba Comité Maore. Comité Maore. Na Ndjizi, ambassadeur Ndjizi, Athumani Youssouf. Wao ndo wandru watrendea ze ndrongoo izo, zasababisha leo, rilo na 12 novembre, ilo férié pvantsi dju. Nde mawatwaniya, na Idriss Mohamed, à l'époque yaka Comité Maore, yaka nde président wahe Comité Maore, nana Athumani Youssouf, Ndjizi, ulo ambassadeur uleo. Yo nde faida rahundra imakati yao, udo pvanu namdjua. Ebe nge kaundru wadja uzisa, keka watsumdjua, apvo ngariwambiao. Randisa yapvo, udo pvanu namdjua, pvadja ihadisi ya ze billets d'avion. Makati yo enda hata Marseille. Oui. Hawanilia Wakomori hata ze billets izo zipvulwa. Izo pia ngufanyo kati ya maparti. Pvadja ihadisi yahe le kafa ladjiri. Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu. la Yemenia, la le 29 juin 2009. Hawanilia ema victime wahe ajali ila, haka urenga billet zahe sa Komori na hudja, ili yatsahe ze haki zahe ma Comoriens wangamia harumwa ye ajali ila. Endrongo ya mwiso ifanya, pvoko wamdjo yamba pvanu wandru waishia ndrongoo. Uka wandru wadjamba ukaya mndru wa Azali, mndru wa Macron, djombo djindji lahambwa. Sha pvanu, hatwari nda zinu, wandru kwatsutsaha wandru wawatunda wadjuwa djuwa. Zidja ndrongo za mwiso pvanu, idjamba ukaya, ngenda ina Azali, ba haka Farantsa, haka na kungumanyo lambwao diaspora positive. Na pvale zadjiri pvala, ye haka opposition. Sha holiho wandru walo Farantsa pia wende hinyi. Sha ukaya kapvatsi opposition Farantsa. Ikatsi ndi daula ya haki. Owa Komori pvaona mndru mndru wa djina, watafsiri ukaya, apvo imbi ya pulwa na Azali. Ngamdjo unika mfano, ulo mwangu apvasa inu pvo rilo pvanu. Tsena pvo rilo pvanu harumwa Facebook FM. Apvasa Mwalimu Gashi. Eka ye mhuu wangu ziki wangu, Abdallah Abdou Hassan. Hafanya halati fulani ya kisiasa. Halati fulani ifanya. Nda apvasa inu. Eka tsidjuha, tsidja harumwa plateau inu, au indru djina, tsidja tsambe mhuu wangu ka Abdallah upvwa mwaha, bahi wa Komori ngwadjo amba pvala tsirumwa na Azali. Izo nde zatsudjiria, ela rifla pvanu. Hapvo yaka ntsudjuwa idjadje, wa Komori wende hinyi ya ukaya. Hata ka hamlahiki mbapvi, mfikiri pvala, nde mana wandru waka uconfirmer, yaka mlahiki, yaka. Namlahiki, bon, ndjazidjuwa, sha ntsuhana, kapvatsi mushkil. Namlahiki, yatsi mlahiki. Sha yo haki. Ye pvanu, Mwinyi Baraka Said Soilihi, kadjenda yaonana na Azali. Si, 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 si. E Mohamed Soilihi kadjenda yaonana na Azali Mamadou. Donc, ilo tsi dhambi. Li dhambi ndo uka ewa onana wamba. Eza mwiso ndo ukaya, o wakati ela rifla pvanu, yaka ulawa harumwa diaspora positive, ndapvo yadja hundra ngapvo wandru au mndru yahadja, yandzo ya détourner ila mouvement, wende wa Azali Assoumani. Ewa. Ah oui, zeno ngizo zidjulwa, yo tsi siri. Haroha. Iyo ndo wakati ela rifla pvanu yaroha. Harumwa sha mouvement. Hama kadja expliquer, wandru kwadja zidjuwa. Kadja ka shule uparo mwisha mbapvi hanu. Ndja paro mwisha. Harumwa zeno ngona hamba zino tsi pia, uparo mona harumwa plateau ya télévision. Kudja paro mona. Atsi ndo mona harumwa wakati yakana ye inu positif. Amredjei tsena. Sha hadorongowa mbapvi. Tsi plateau ya télévision. Tsi plateau ya télévision, sha hadorongowa mbapvi. Tsikubali. Na inu kadjarongowa hata ndjaishiya. Nanga sa ma plateau ya télévision. Sha tsi kandzo nonese ukaya, ina ngozi djiri pia, kadja paro dje yadjidéfendre harumwa ndrongo. Hauka ngena mwendo wahahe, uko katsuandja ndjia harumwa conflit za mndru za bangano, he mastehi yahe no wandru. Sha mathalani zini za leo, hapvo yaka ngwendo harumwa ze hele, ngudjo hundra wakati, tsena ngudjo dja hunu, yadje mumhodji, amani hele rilo pvanu, ngudjo kana nafasi, nda uno nanyu, ya muzisa ina masuala yontsi, yahusu yo ye siasa inu. Ebingi apvo, tsipveshela marahaba, wanu seli suala ilo, la usababisha wandru welewe mbapvi mndru, ili wamdjuwe, hauka izo kweli, ngapvo sha nde mashababi, kwadjawahi humdjuwa, e candidat, ok, pvo rilo harumwa le suala ilo, pvanu ngapvo sharia ikao shi, sha hale, ntsoeshele uka pvala shi renouveler wa upa, sha pvala pvaka muda, ya ukaya kuna udjuwa ubaki Farantsa hata udje wambe uka ngwandzo voter, wange bidi ukaye Komori, iko msafara wa mwiso haho, udéterminer wa mezi, sho pa mezi 6, mbese pvala miraru, ntsudjuwa. Mezi yo, article yo. Jacques Lavana hai respecter haura. Pvanu, harumwa ze sharia za Komori. Ntsudjuwa ndo wadingwa ze sharia, bese lazima wadje usiku wareleze. Sha marezi ndjiri ziono rizianshi, bo tsuduka uzingamanyifu. Ngamzambo hadjiku, sina abishwa de tahiri ngaridjo yamba. Ngoshulo article 9 ya makatila el-baki. Article 9. Sijui kwa mna djena haku. Ntsoeshele ya badji. Article 9, de heze hutwama. Ah, wa. De heze hutwama. Pvaka article 13. Yo nda ila ya Sambi. Pvaka article, non, samahani. Pvaka article 10, nde ya Sambi ya kamzia. Pvaka article 13. Yo nda ya hima député wadjamba ukaya, e mandat yaho nge hisa au cinquième année, après session ya avril. Yo nde tarehi. Haina wakati sharia shatru, ntsudjuwa ngwapvendza, ntsudjuwa kwatsupvendza. Sitsohundrana na taabu, wakati shandzo shaplikewa, riparo si wakomori uka, na rihundre mbandzi ya ripvire. Apvo tsunike tarehi ya hima date yontsi pia, ne haina wakati. Izo nde zadjiri tsena harumwa code électoral. Donc? Ehe. Apvo muhuziso suala djangu. Harumwa wandru walo makandida, ndo pve mndru yatsupashi. Ndo pve mndru yafanya 6 mois pvantsi dju yatsupashi. Na radise par le président de la République. Ye ngaridjo kafanya, ngudjo henda ukana henda. Kapvatsi djawabu. Haya, na rindjie harumwa ye double nationalité. Wandru wangapvi makandida walo na double nationalité? Ah, si eshele ndrongo, kandida wahatru. Ela riflavani. Wandru wamba ye mzungu Macron, ola katsina nationalité française. Ewa. Ngamzambo pvanu tsena. Ela amzambo nziredjei. Elarif Lavani katsina nationalité française. Yapvo ngaridjo helewana, wandru wamba uye wa Macron, hasisi haheza, ye Mfarantsa. Iyo haka ufanya ha watwani ya bahi. Ye katsina, katsina. C'est-à-dire, apvo, kabla ya undjia iho, yapvo husa hu justifier pvanu haudje, ya ukaya Jack Lavani kadja respecter article iyo, yahe code électoral, yahe 6 mois. Ngam justifier pvanu ukaya e majorité yahe ma candidats. Aye, kabla undjia harumwa e majorité yahe ma candidats, ngasi harumwa Jack Lavani, a respecter, au kadja respecter? Ngamdjibu le suala. Suala lodjo djibu la hamdru mdzima, handru waili, handru wararu, handru 10. Apvanu kabla rudjamba Jack Lavani, Jack Lavani, wo futur candidat aux élections présidentielles 2024. Non. Comme tous ces candidats walo yapvo. Ngasi pvanu. Reka randza reka karidjandza nge harumwa wandru wasa wavumbulwa uka ngwendao zehele. Tsi djao. Heli iyo. Donc, apvo mdjibu le suala, he namna iyo. Hauka nge mwengoni. Ok. Ngamredjezo ukaya e majorité waho wandru wendao. Ngwao yapvo, e wa mwando, Colonel Azali Assoumani. Hapashia mara ngapvi, e hasika hatimizi 6 mois, raha ridja bwa ze campagne. Juzi pvanda pvya kapashi, eka pvanu hadja. E hadja uka hadjadja. Kadjadja. Yapvo ngaridjo ufanya. Yapvala, isheria ndo ndrongoo, mwalimu. Tsika harumwa honesa ukaya, ndeze mushkil zilio, harumwa wandru warandzizao ze sharia. Donc, ngapvo mzingamanyo harumwa ze ndrongoo zinu. Donc, eka ngotsuandza rivumbue Jack Lavani, ngaridjo mvumbua. Sha ngoelewa ukaya. Parce que wo ndo rilo pvanu. Sha ngoelewa ukaya, tsi Jack Lavani, waye tsi. Waye tsi, ah, d'accord. Hata président, hata Azali Assoumani, kana kawa candidat. Eka ngaridunga kange respecté wao. Ndiye namna iyo. Donc, ibakisha ndrongoo ndzima ndo ukaya tsi promulguer ze loi izo. Eka ngu promulguer, apvo asa kubali uka katsuhenda. Yapvo, tsi, nafikiri tsi djibu. D'accord, marahaba mendji. Bwana directeur de campagne wa Jack Lavani, harumwa ye zentsu zinu, hau e campagne inu, hau ze élections zinu, mndru nguono hama ngapvadjo uka udziro, selon he namna wandru waonao, parce que ze clans ngizo ndraru, narende, ritsende, ngasi pvo hari, nwili, tsi djindri, ani, e makalima ngayo mendji. Hasibabu ndrongoo ndzima, ngapvo onesa ukaya pvanu ye gwa ndzima. Naralelese, ani makalima tsala ka, ngapvo wandru waonesa uka kwatsuenda wala tsi nvu za bure, ba yo Azali ngudjo renga, yo Azali ngudjo fanyao, yo Azali ngudjo, ehe, makalima yo katsushangaza mbapvi? Marahaba, e makalima katsushangaza, mimi munu kayo ya kawaida harumwa ntsi ya mada inu. Pvanu eza mwando ndo kubali uka hinu nge huru. Yaone namna udjitamka, yaone namna ya mwendo, yaone namna ya ngayo djo ipvua. Hau kitsika ukena udhuru yahe mwananya. Donc, hama kalima hama ndayo ndjadjo zindjia uka, hina mnge huru ya mezi wandzao. Upande wahe le suala wandza unuzise, ndjo ulipvenua, nde harara ilio ukaya pvanu ze voti djo kiri zitrukewa. Zihibwa, yoke ilawa hena usiku. Surtout harumwa masiwa yahatru. Hata izo zambwa zisécuriséwa hata yo kawaida, ikao ngwendo harumwa élection, wandru wadjitayarishe, ya namna za ukaya, wandru wakena uakidifu ukaya, ezi natija wandru wadjo hundra kazina urengwa ni mndru mndru djina. Ewa ze ndrongoo izo, ngaridjo hona nasi unanyanyasi, wende harumwa zehele zinu, rihundre mkontsi, wa ufikiri pvadzima, ili ri renforcer e namna ya ushinda rihifadhwi ze voti ikao rikubali, rizidunge, no pvatsi dja pvapvire dhulma. Ibakisha pvaha, eze, ze taratibu ridjo uzihundra, ngazidjo utosha, eka zina utosha. Sha izo ridjo mwambiani pvanu, ndo ukaya, o wakati ngodjo udja uka rikentsi pvadzima sontsi, ritwalie e namna ya uhifadhwi ze natija zahatru, shinda rimvu, zihundru mndru pvwayi hazirenge, yo nde mana ngondjo shinda nihoni ya harumwa ze ndrongoo zinu. Sha upande wahe harara, yo kitsina haba kayitsi. Lazima rikena harara. Lazima rikena harara, uka ngarendo pvanu pva mashindano, haina mwanadamu uhisi o udziro wa ze ndrongoo izo, lazima tsi uharara uka utre mndru ulemevu, sha uharara uhandza mndru atunde, ili mndru yakena uakidifu ukaya pvanu nahenda, tsina hundra dhulma nkuu ndjo ufanyiliwayo. C'est-à-dire ngawe na confiance yahe ye madhwamana, ye kuru, ye, ani ze institutions concernées, ngawe na confiance yazo? Ngapvo udziro hamba ntsina confiance ya wakati ikao tsamba tsikubali uka ngamdjo harumwa ze élections. Ayo djo ukiri? Sheka, non, non, apvo mdja mdjelezo, c'est ngiyo nyangu. Tsina udjo hamba ntsina confiance. Par contre, ngamdjo mwassurer ni ukaya, ngaridjo fanya utundi. Yaani, uka mndru yamini mndru tsi uka mndru kana humtunda. Yaani, katsi unika mapesa, tsi wamba kawaza, yapvo tsi uka ntsu hamini, sha mi dhwamana. Tsi unika mba henu ngabidi nidjuwe ka kweli, unambia ewa, tsi unika 100 000 francs zinu. Yapvo izo ndizo ridjo fanya. Lazima ritunde. Haini namna yontsi, lazima ritunde sina mndru kwa udjo dhwaminishiwa umwendese ze élections zinu. Voilà, ok. Mana risa ngasi harumwa ye masuala ya mwiso, he wakati namna ranikiwa, ngasi harumwa ye masuala ya mwiso. Harumwa ye candidature hanyu inu. Bon, ngasi harumwa période ya campagne, yapvo lazima mndru yambe ze habari zontsi pia. Enyi raha kedjabulwa. Kedjabulwa, mais déjà, Komori kedjabulwa, djau. Sha mndru nguone mabundjilio, ngarona, katsi ndani, sha ngayo harumwa, ngayo ouvert, donc, yapvo. Wa wandru watandiya we sharia. Wandru watandiya we sharia, ok. Sha si ridjarambe ukaya ngarenda wa makandida, sha raha ze élections. Ye présentation hanyu ngedjo kukandi. Eni wandru ngwaparao wahawa wafanye ze présentation. Naam, izo ndjo hambia pvanu ndo usiku e candidat watru udjo. Ngudjo mfumotsanu rikabili inu. Pvo ngariparao Wakomori wontsi pia, waonesao mahaba na uramini ze fikira rilo nizo, wadje wafanye malahiki harumwa she wandza Prince Said Ibrahim, hauka ngudjo dja hunu, e mfumotsanu rikabili pvanu. Eka hadja, ngamdjo udjuwa e suite, oharumwa ze ndrongoo izo, usiku yadjo déposer e candidature yahe. Sha mfikiri pvanu rizamba pvanu, tsi ya mfikiri ngamdjo kaya hasa hatayarisha e mijarada lazimu ngeniyo, ya udja yende yatekeleze harumwa ye cour, wafanye mtwalaa wa kawaida, yadje yakubaliwa, insha Allah, ye candidature yahe. Ok. Ngaridjo humwambiani harumwa ze ntsihu zidjao izo. Secret, tsi secret, e fief yanyu, ngamwihantso ndahu? Bon, bala ye kawaida, wandru tsu hamba fief, bon, ishilo kalima kifarantsa, sha pvanu si wandru rilo na wandru harumwa midji tso mishashi. Nyinyi apvaha ngari mrotsi zeoni, mdje mrambiye, ukaya mdji fulani ngena wendji na fulani. Kamtsina hindri ni estimation tsazila? Non, estimation yatru ikantsi harumwa zisiwa zo zine. Wandru pvanu yakantsi, ketsi harumwa mdji mdzima, au mili au miraru. Apvaha rimnikani ohuria, wowona, harumwa izo mdjo wona, mwambe ukaya, pvala, mahala fulani ngarono ka ina nde fief yahe candidat Jack Lavani. Sha nyi kamtsina hata idée, kamtsina. Ani parce que apvo ngofanyo global ya ukaya mahalani pia nga sha, wahe yale koho, ikawaida parce que, bon, apvo mtsonika mfano, ili wandru wake clair. Eka ramba Mohamed Ali Soilihi, apvo ye mndru wa, ya Mahame hau Mbeni, eka ramba mndru dja Msaidie, apvo ye Mbude hau Maweni, harenge. Ehe, mathalani, ehe, ye nyi, nganyi, izo heli par exemple. Naam, sisha shano le suala. Izo namna wazamba apvasa pvanu, wende djo zamba hosoni iho. Relewana hau. Eka ze hazi rizifanya huziono, ngodjo dja wambe wandru, hata karina uka pvanu, wambe ukaya, e fief ya président Lavani, ngiyo mahalani fulani. Ok. Sha sisi rihwambiya pvanu ukaya, si ngari considérer que fief yahatru ngiyo harumwa izisiwa zo zine. Donc, eka ramba ndrabo, ngodjo dja wambe ukaya, pvala directeur de campagne, parce que leo nambia ka zisiwa zine, tsi ndo ukaya, zisiwa ziraru, hau zili bahi. Izo wende djo nambia. Harumwa ye sharia shiliyo apvaha, ngapvo nusu wamba ukaya, pvanu eka rihundru, ngebidiyo riredjeze tournante Ndzuwani. Naam. E fikira iyo dje? Ewa, tournante Ndzuwani. C'est-à-dire, wandru watsitimizie 5 ans, wandru waredjeze Ndzuwani, ukaya ngapvo wa compter jusqu'à maintenant, ukaya pvanu toujours Ndzuwani, wapvo he tour yahawo. Naam, pvanu le suala he tournante, hau tsi tournante, pvanu kweli, pvanu ri brûler étape. Ukaya, unu mbihanyo ratilwa. Unu mbihanyo ratilwa, hauka e sharia shinu siku shafanyiwa, ya wapvasa hundredjeza harumwa ila mada nayamba randzi pvanu mwando, nakandza unise tarehi hangu, ne Facebook FM, namba ila suite ya ila Baraka FM. Baraka FM. Pvanu ngapvo mushkila ulo mdziro harumwa e sharia shinu, hau harumwa mpango unu watilwa. Uka pvanu eka rangaliye sha tsunga raswili pvanu, inike hadisi ya tournante, hau tsi tournante. Ani sharia rakanisho 2001 shila, kedjaka sha basé harumwa tournante. Rikana problème sinu wananyasi. Wakazi wa she shisiwa sha Ndzuwani, pvadja ndrazi yarelwa, irudi pvala. Donc, apvasa, est-ce que ngaridjo uredjeza Ndzuwani? Iyo tsi nde objectif. Par contre, ngaridjo utsanganya e masiwa yo mane. Ano muhimu, e réponse ketsu ka rende Mwali, hau rende Ndzuwani, rende Ngazidja. Le suala djisa pvanu, est-ce que rihundru mkontsi wahe zisiwa zo zine? Karidja uhundra. Donc, iyo nde objectif nkuu yahatru. Eka ridja rihundru ukao kweli kweli, eka rihundru, uka karitsuamini, mimi nilo pvanu mi nawe, ntsuamini uka pvwe ntsi ipvono, eka riredjeze tournante Ndzuwani. Ani, ilo tsi ndele djawabu latosha yentsi. Eka ndilo, apvo ndilo. Si ngaramba uka tsi ndilo. Sha eka ridja harumwa ze dhwamana rihundru, uka ye hazi karina ushinda rifanye ze ndrongoo izo, apvo si ngasi obligé. Sha pour l'instant karitsi convaincu, ya ukaya, eshidjo uredjeza udzima wahe Komori, Ndjaba Ngazidja na Ndzuwani, ndjaba Mwali na Ndzuwani, nde Komori, karitsu amini uka nde tournante. Karitsu amini hata. Ok. Naam. Intervention ya mwiso yahaho, ili ribaye mpango, hukaya wakati usauja. Marahaba. Yapvo tsina ukana zindji za hwamba, hauka ima hadisi yafanya. Ika tsi ndo tsoshukuru ya wananyasi ikao waridungu, na wambia ukaya ndizo, risari rikabili, rikubaliana ukaya ngaridjo rambe ze fikira zatru sono mwa Komori. Nimbesheni marahaba wajau, wamwarikubalia, ema hadisi yanu, hauka linu fuvu kuu, niesheleze wa Komori ukao siku yona kana haja, tsimwambia directeur ukaya, pvanu kweli, inde radio ya twaifa. Inu zo namwambia siku iyo. En 2015. Haukaya ngenikao wandru wontsi pia e fursa ya udja wadjitekeleze, ya harumwa ze mbawa za matangazo zinu, yarende haukaya, iyo nde silaha wandru wairumiao, ili wandru washinde watekeleze fikira zao usoni mwa Komori. Apvo ntsina zindji za hwamba, tsitsulwa bushiriya bahati ndjema, omahalani wali wontsi pia, na uwambia ukaya, na waripve bahati ya utsohudja riwambie ze fikira zahatru. Idje itsongeze maudu, washinde wahundre uchaguzi, udjo ukaya pvaka wandru, waka ngwana fikira zilo ndjema na wandru wadjina pvoko ze fikira, bese ngizo hambwa ni mbapvi. Mingi apvo ngamdjo kaza apvo, na bushiriya marahaba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji waangalizi ikao mkao ridunga harumwa mpango wahatru wa usiku wa leo, mpango wa siasa, rakaendelea usiku wa leo, rika pvadzima na bwana Abdoulatif Ahmed Ali, ikao inde directeur de campagne wa candidat, futur candidat, bwana El Arif Lavan, ikao yo udjulwa he lidzina la Jack Lavan, haonesa ze fikira zahahe, ne faliki yalo nayo, hapara ha mwiso wa Komori wawanike uaminifu, ba ngwaombao Mngu, ze engagement wazamba pvanu, nizo watsuwahi wazamba pvanu ho mpango, ho wakati, ngwadjo uzitriya ndziani handza he Rabbil Alamina. Pvadzima na Mwalimu Gash, nde yaka harumwa ubabufu, ama emalaliko, hama nde namna ramwambiani, directeur de campagne wa Lavan, ze djamaa pia salam, ahsantum, marhaba. Marhaba.